Algo como que cierra. David. Haz como que cierra, haz como que cierra. Si metes el culo un poco para adentro, se cierra. No, te va a cerrarte, loco. Dios. Ten cuidado, ¿Qué cojones? Sal ya, tío. Qué pillado que te estás. ¿Qué te ha pasado? Está vivo. Le he pillado la foto en el aire, pero como este movimiento ha hecho claro. Tío, ¿por qué has pegado ese salto, tío? Porque te caía.